Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika masanawa alumbiritsa mkulu wa nthambi ya National Intelligence Service NIS Blaise Sayenda. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lafotokozera mtundu wa Malawi kuti kukwera kwa mafuta a galimoto ndi kwa nthawi yochepa. Ndipo bungwe la olemba anthu ntchito la ECAM lati kukweza malipiro a ogwira ntchito za nyumba kufika pa 200,000 kwacha ndi zosatheka. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika alumbiritsa Blaise Sayenda kukhala mkulu wa nthambi ya National Intelligence Service NIS. Mwambowu uchitikira ku nyumba ya boma ya Kamuzu ku Lilongwe nthawi ya 3 koloko masana. President Mutharika anasankha Major General Sayenda pa udindowu mwezi wa Oktoba chaka chatha. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kukwera mtengo kwa mafuta a galimoto ndi kwa nthawi yochepa koti izi zachitika chifukwa cha nkhondo ya pakati pa maiko a United States, Israeli komanso Irani. Pakadali pano bungwe la MERA lakweza mitengo ya diesel komanso petulo ndi 34 komanso 35%. Zambiri mulipoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority dati chinthambi wati mafuta ambiri omwe maiko mu Africa amagula amachokera ku maiko aluya kudzera pa Strait of Hormuz, zomwe zapereka mavuto akulu kamba kuti mafuta tsopano akusowa komanso akwera mtengo. Chinthambi watsindikanso kuti MERA ipitirira kuunika zochitika ku maiko achiluyawa. Chifukwa chenicheni pakadali pano ndi nkhondo imene yachitika ku Middle East, koma nkhondoyo yapangitsa kuti malo amene mafuta amabwerera kuchokera kumene amapangidwa kuja kubwera kwathu kuno ku Malawi ndi madera ena Africa, malo amenewo anatsekedwa kamba ka nkhondo iji. Malo mwake mafuta akhala akuvuta kuti abwere kuchokera njira imeneyoyo. Ndiye mwa mafuta ochepa amene alipo anthu tsopano kukanganirana. Dziko lililonse likufuna mafuta ochepa omwe aja. Ndiye mitengo yangani kukwera kosapanganika, kukwera kosakambika. Mitengo ya mafuta a galimoto inayamba kusokonekera kumayambiriro a mwezi wa March pamene maiko a America komanso Israel adayambisa nkhondo ku Iran, zomwe zinaphesanso mtsogoleri wa dzikolo Ayatollah Ali Khamenei. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi mauthenga a Shadrack na Malomba yati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo luso la makono la internet pansi pa ndondomeko yolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono za internet. Ana Malomba anena izi pomwe amapereka tsatanetsatane wa momwe unduna wawo ukugwirira ntchitoyi. Zambiri mulipotili la Madalitso Muhango. Zokambirana mu nyumbayi lachitatu zinapitirira ndi ripoti lochokera kwa nduna ya zofalitsa nkhani ndi mauthenga a Shadrack na Malomba. Ana Malomba ati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti anthu 80 pa 100 aliwonse akupeza mwayi wogwiritsa ntchito intaneti. Iwo anafotokoza kuti izi zichitika kudzera ndondomeko zomwe akhazikitsa zomwe cholinga chake ndi kuthandizira kagwiridwe ka ntchito za boma. Iwo anafotokoza kuti izi zichitika kudzera ndondomeko zomwe akhazikitsa zomwe cholinga chake ndi kuthandizira kagwiridwe ka ntchito za boma. Ana Malomba anafotokozanso kuti ndondomekoyi ikuphatikizapo kulimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono kuchokapo kugwiritsa ntchito njira za mapepala m'maofesi a boma pofuna kulimbikitsa njira zabwino zotumizira mauthenga. Iwo anayamikiranso wireless ya MBC kamba kogwiritsa ntchito zake pa makina a intaneti ponena kuti izi zithandiza pa ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono za intaneti. Funika kuti pofika chaka cha 2030 me ananenera a president athu
ananena manifesto ya chipani cha DPP komanso ndi mmene a president atabwera nyumba ya malamulo ananena kuti akufunitsitsa kuti nthambi zonse za boma zionetsetse kuti ntchito zawo kaya akufuna kukhometsa misonkho kaya akufuna kuti anthu apange renew license mnenaja azigwiritsa ntchito njira za makono zimenezi. Ndiye ifeyo ngati akunduna umene tikuonetsetsanso kuti ntchito imene ikayende bwino. Tinaona ngati tauza Malawi kuti uthenga umene apereka a president taumva ndipo tayamba kuchitapo kanthu. Tunena pano tili ndi program imene tayamba kuti tikafikire masukulu 2000 masukulu amenewa mmene monso masukulu omwe ya technical colleges aja tikafikira amenewa ndikuapatsanso njira za makono zimenezi. Tikuyembekeza kuti tikati 2000 ndi kuti osachepera mwina 5 masukulu pa constituency iliyonse. Phungu ati aladedza mulunduni a Moses Kunkuyu ayamikira unduna zofalitsa nkhani poonetsa kuti maofesi onse aboma akugwiritsa ntchito intaneti pa ntchito zake. Padakali pano nyumbayi yamba imitsa zokambirana mpaka lachinayi mmawa. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Tsopano tikupasirani kwa anzathu ku Lilongwe komwe kuli msonkhano wa olemba nkhani. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Kuchokera kuboma umene apereke mayi Dr. Jennifer Mayi nthawi yanu inaduna kuti muyankhule mtundu wa Malawi uthenga umenewu ndikuwalimbikitsa pa nyengo imeneyi yakuti mafuta akwera komanso tingapange chani chifukwa Malawi safuna amve kuti chachitika ndi chani kuti mafuta akwere kodi nakatha kuti mafuta asakwere kodi tikana mafuta asakwere kodi mafuta